Знауыры районы ӕхсӕзӕм хатт уагъд ӕрцыд конкурс «Ученик года». Ацы аз бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ конкурсмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Ома йӕ ӕрвылаз куыд уӕрӕхӕй банысан кӕнынц, афтӕ ацы аз нӕ рауад. Организатортӕ хуыздӕр ахуыргӕнинаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн фыццаджыдӕр кастысты конкурсы хайадисджытӕ республикон предметон олимпиадӕты ӕмӕ ӕндӕр конкурсты призон бынӕттӕ бацахстой ӕви нӕ, уымӕ, стӕй хуыздӕр йӕхи чи равдыста, фылдӕр баллтӕ чи райста, ӕппӕт уыдӕттӕм. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн призон бынӕттӕ бацахстой ӕртӕ ахуыргӕнинаджы. И мы подытожили все достижения наших учащихся и пришли к такому выводу, что вот по данным этих материалов можно присудить и призовые места тоже. Ӕртыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Бикъмары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Козаты Давидӕн, дыккаг Терегоны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Гаглойты Линдайӕн ӕмӕ фыццаг бынат та бацахста Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Гобозты Анита, афтӕ ма дзы уӕд лауреат дӕр. Уый ма грамотӕ дарддӕр райста лӕвар дӕр. Уый та у Хъорнисы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Плиты Алиса. Чи фӕуӕлахиз ис, уыдонӕн дипломтӕй дарддӕр лӕвӕрд ӕрцыдис ӕхцайы премитӕ дӕр. Дыккаг аз организатортӕн спонсорон ӕххуыс бакодта Гаглойты Леонид. Уый у ацы районӕй ацӕугӕ. Уымӕн йӕ фӕдисаг бирӕ азты дӕргъы йӕ цард снывонд кодта кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладӕн. Уый ӕрвылаз дӕр уӕлахиздзауӕн рахицӕн кӕны фӕндзай мин сомы. Дыккаг бынат чи бацахста, уымӕн та лӕвӕрд ӕрцыд дыууын мин сомы ӕмӕ ӕртыккагӕн та 10 000. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис ӕмӕ ахӕмтӕм хъуамӕ уа уӕлдай хъусдард. От имени администрации поздравить с победой на этом конкурсе, пожелать им дальнейших успехов, чтобы они в жизни также активно продолжали и отстаивали свою позицию по всем направлениям и достойно представляли Знаурский район, Южную Осетию во всех уголках мира. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ уыдон разӕнгард кӕнынц ноджыдӕр хуыздӕр сахуыр кӕнынмӕ. Был для меня неожиданным этот конкурс, я не ожидала то, что я выиграю, и мне очень приятно. Еще раз хочу выразить огромную благодарность. Иумиагӕй сисгӕ ахӕм конкурстӕ хорзырдӕм ӕндавынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл, сӕ размӕцыдыл ӕмӕ уыдон дӕр тырнынц ахуыры бӕрзӕндтӕм. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.